Ović. Poštovani kumovi, dragi prijatelji i muzičari, hvala vam što ste sa svojim prisustvom uveličali ovaj događaj. Ja večeras imam posebnu čast da prije svega kao roditelj, a onda pjesnik, održim ili podignem jednu zdravicu koja kaže ovako. Evo mene punog srca stojim, tresu mi se čak i ruke, da uz mikrofon kao pjesnik proizvedem dobre zvuke, da podignem masu ljudi, da saslušaju šta ću reći, nešto želim ispod faca ili da od vas budem veći. Nešto volim popit koju i što upadam u iskušenje, no što srcu prija ljubav, zdravih ljudi okruženje. Što podrška su mom životu, bezuslovno svakog trena, svi nam redom dobrodošli i svaka vas sreća srela. Skroman čovjek ima misli, što prate ga kao sjena, da osnuje se porodica, djecu da mu rodi žena. Da uz osmijeh ka njemu zagrljaj ona hrle, da darujemo poklone i rođendane proslavljamo prve. Pa živa bila ljepotice, nek te prati sreća svaka, to ti od sveg srca žele tvoja mama i tvoj tata. Nek te nasmijanu svedrog neba, žarko sunce budi, nemoj nikad dati da povredete loši ljudi. Ne kaže se džabe, očevi slabi su na svoje ćerke, pa sve dok si u mom naručju, bezbrižno si malo dijete. Skinut će ti tata zvijezde svedrog neba ako treba, pa i sjutra kad odrasteš i dalje ćeš biti moja beba. Zagrljajem stopliću te, ako ti ikada bude zima, jer djeca su najveće blago koje čovjek teži da ima. Zato ostani nam uvijek srećna, hrabra, nasmijana, mila, srećniji sam danas s tobom, no da imam 4 sina. Živi bili dragi ljudi, nek vas vedre misli prate, to vam želi Tara Dragojević iz naručja svoga tate.